dadeer di'ak ba ita hotu, ohin hamutuk ho ha'u iha ne'e, maun Ego Lemos, ema importante ida, artista senior ida ne'ebé koñesidu mós iha Timor, ho nia múzika sira ne'ebé anima tebes foin-sa'e sira. I mós nu'udar ativista ambientál, i liuliu fokus ba mudansa klimátika nian ne'ebé mós sai ema ne'ebé importante tebes iha ita-nia rai. Tanba ne'e atu hatene kona-ba ninia atividade sira, ha'u hanoin maun Ego Lemos iha ha'u-nia sorin, ha'u introdús ba ita-boot sira, sé mak nia, i saida mak nia halo, ha'u hanoin ita bele esplora hamutuk iha dadeer-saan ida-ne'e. Ne'e, dadeer di'ak ba ita, Dadeer di'ak. Maun Ego Lemos, ba aseita ami-nia konvite hodi mai partisipa iha programa ida-ne'e. Uluk nanain ami hakarak hato'o ami-nia benvindu ba ita-boot, i loron di'ak mós ba ita-boot. Maun Ego Lemos bele introdús uitoan kona-ba ita-boot nia an no atividade saida de'it mak ita-boot halo durante ne'e. Di'ak, ha'u Ego Lemos, hanesan fundadór Permakultura Timor-Leste, no mós hanesan diretór ezekutivu. Ne'e mak hanesan ha'u-nia servisu profisionál iha área ambiente no permakultura. I aleinde ne'e, hanesan mós eskritór múzika i kantór. I agora daudaun la Permatil, ita halo servisu iha área, ida mak jestaun rekursu naturál, ho ida mak edukasaun no advokasia ba permakultura. I liga ho atividade jestaun rekursu naturál, ita foku liu ba iha atividade restaurasaun rekursu bee. Ho programa bolu dehan Kuda Bee, Hamoris Komunidade, no Kria Harmonia. Ida-ne'e mak hanesan atividade boot ida, i atividade ida-ne'e ita envolve, ita hala'o ona iha aldeia ka komunidade 500 resin, iha territóriu tomak, inklui Oekusi, Ataúru. I ida-ne'e ita envolve foin-sa'e sira, maioria maka hala'o atividade ida-ne'e iha kuaze territóriu tomak. Liuhusi programa ida bolu dehan Perma Youth Camp. Ka iha mós movimentu konservasaun bee ne'ebé mak sira kuaze espalla iha territóriu tomak. Ita organiza akampamentu bolu Perma Youth Camp. Sira, juventude sira mai akampa, ita fó formasaun téknika kona-ba restaurasaun bee, agroflorestál, kona-ba sistema sama hakiak ikan, kuda modo no sel, sira fila ba implementa iha ida-idak nia fatin. I entaun, tanba ita hatene ita-nia rai ne'e trópiku, i depois topografia foho, ita-nia vejetasaun ka ita-nia ai-laran sira hetan estragus kada tinan. Maka ita hatene katak aleinde ne'e ita iha impaktu husi globál mudansa klimátika ne'ebé afeta mundu tomak. Halo bailoron, be ita-nia bee-matan sira, rekursu bee sira kuaze maran hotu. Entaun afeta, fó impaktu boot, impaktu negativu ba ita-nia maluk feto sira, ita-nia oan sira tenke la'o distánsia dook ba buka bee. Entaun ida-ne'e mak inspira Permatil ho ekipa tomak hala'o atividade ne'e envolve foin-sa'e sira, ita-nia autoridade lokál, inklui mós envolve entidade tomak, inklui uma-lisan, igreja, ho parte relijiaun sira hotu atu envolve, halo movimentu boot ida atu restaura fila ita-nia bee-matan sira. Ida-ne'e maka ita halo durante ne'e, sin. Ita bele deskreve uitoan saida mak permakultura, sin, no tanba sá objetivu saida ita-boot kria Permatil. Permatil, sin, hodi hatán ba situasaun sira-ne'e. Sin, permakultura ne'e mai husi liafuan rua. Agrikultura no kultura permanente, ka sustentável. Iha inglés dehan permanent culture and agriculture. Ne'ebé permakultura ne'e, nia konseitu ida-ne'e husi, hahú eziste tiha ona iha 1970, ne'ebé maka nia fundadór ne'e ema australianu naran Bill Mollison ho ida naran David Holmgren. I maibé ne'e sai tiha movimentu mundiál ida. Entaun, ita adota ideia ne'e hodi harii Permatil iha 2000, i depois de independénsia, ita estabelese kedas Permatil, bolu dehan Permakultura Timor-Leste. Katak ita atu adota ita-nia sistema buat ne'ebé mak kulturalmente iha Timor, atu revitaliza. Tanba permakultura ne'e rasik ne'e naran foun. Mas nia sistema ne'e iha tiha desde antes portugés sira tama, ne'e ita-nia beiala sira aplika tiha ona buat ida permakultura ne'e. Entaun ita ho Permatil nia prezensa hakarak revitaliza fila fali ita-nia matenek lokál sira, inklui tarabandu, proteje ai-laran, i depois konserva debu, buat sira-ne'e, ne'e parte eziste hela iha ita-nia rain. Entaun naran ne'e mak naran foun. Ne'ebé permakultura ne'e, dala ida tan nia definisaun agrikultura no kultura permanente. Sin. Interesante loos, maun Ego Lemos. Ha'u hakarak mós atu hatene, aleinde maun nu'udar figura públiku, ita-boot nu'udar artista ida, maibé iha paixaun boot ba ambiente. Sin, sin. Liuliu kona-ba mudansa klimátika ne'e. Saida mak motiva ita-boot hodi hili, aleinde ser múziku, depois ita-boot nia múziku sira-ne'e, sin, barak mak halai liu ba ambiente. Be, sin, fó mensajen sira ne'ebé importante tebes. Saida mak motiva ita-boot hodi bele hili dalan ida-ne'e? Di'ak, obrigadu, alin. Buat sira maka motiva ha'u tanba primeiru, ha'u mai husi família agrikultór. Se ki'ik ho pai mãe ami halo to'os. Entaun, ida-ne'e, depois de ita halai ba ai-laran, iha 1975, i durante tinan haat ho balu iha ai-laran, sein apoiu, i konsege buka maneira oinsá atu sobrevive. Entaun, iha ne'ebá ha'u aprende buat barak kona-ba oinsá mak moris ho natureza. Entaun, depois de hetan kapturasaun iha 1979, ha'u sei natoon, fila mai Dili, depois ha'u eskola, ha'u hahú, ne'e sira, buat sira mak ha'u aprende iha ai-laran, ne'e hanesan buat matenek ida ke naturál, i ha'u sente katak ai-laran ne'e hanesan supermerkadu moris, supermerkadu vive, ne'ebé ita, se ita konserva ita-nia ai-laran, ita-nia natureza ho di'ak, buat hotu ita bele hetan iha ita-nia natureza. Ohin loron ita estraga tiha ita-nia ai-laran sira, ita depende ba supermerkadu. Ne'ebé maka, ema mak harii, dala barak sasán sira mai husi liur mak barak. Mas se ita konserva ita-nia natureza, maka ita saida de'it maka ita presiza iha natureza, iha ai-laran kompletu. Entaun, ida-ne'e mak sai hanesan inspirasaun ida. Segundu, hahú hakerek múzika iha 1989. Múzika To'os Na'in, ida-ne'e múzika primeiru ne'ebé ha'u hakerek. Depois ida-ne'e komesa kontinua hakerek múzika, tanba ba ha'u, ema Timor gosta múzika, sira gosta kanta, sira gosta dansa, entaun koko atu tau mensajen sira importante iha múzika nia laran. Atu ema rona la'ós atu dansa, mas atu bele eduka ita-nia sosiedade. I terseiru maka ha'u to'o fin, ha'u sente katak ita kanta de'it la to'o. Ita hato'o de'it mensajen sein asaun la iha fó impaktu. Entaun, tenke tun diretu ba kampu, hamutuk ho komunidade sira, toba iha ne'ebá, envolve foin-sa'e sira, para depois ita bele konserva ita-nia kuda ai, ke'e debu, no sel-seluk. I ikus liu mak ha'u husu ba ha'u-nia an, dala barak husu ha'u-nia an, sai famozu atu halo saida? Sai famozu la bele influénsia buat di'ak ruma ba ita-nia sosiedade, ne'e, inglés dehan be selfish. Selfish. Entaun, maka ho ida-ne'e hakarak dedika an atu servisu ne'ebé mak, problema sosiál ne'ebé mak ita iha, sai hanesan inspirasaun atu hakerek múzika. I múzika ne'e fó fila fali ba sosiedade, atu bele hanesan kria. Enjoy. Sin, enjoy, i kria movimentu koletivu ida atu bele ita hamutuk i proteje fila fali ita-nia rai. Interesante, maun Ego. Buat ida ne'ebé ha'u mós hakarak atu hatene mak, tanba sá mak maun envolve joven sira barak liu iha atividade refere? Di'ak. Ha'u ne'e, liafuan ida tansá ne'e, loloos nia reflete hela iha ita-nia dadus estatístika 2022 nian hatudu momoos katak ita-nia totál populasaun iha Timor, 70% ne'e 35 anos ba kraik. I se haree ba polítika nasionál Timor nian, kategoria juventude husi 17 to'o 35. Entaun, katak ita bele hatete katak Timor hanesan nasaun ne'ebé mak mais joven liu iha mundu. I se ita la tau atensaun atu ba ita-nia foin-sa'e sira atu kria atividade produtivu sira, motiva sira atu sira sai autór prinsipál, autór importante para halo mudansa iha sira-nia sosiedade rasik, maka sira sente sira-nia an la vale. Entaun, ida-ne'e maka hamutuk ho kolega sira ekipa Permatil, agora ita harii tan asosiasaun Permayouth Timor-Leste, ne'ebé maka lidera mós husi maun Izo Mosoko, nia mak hanesan prezidente. Entaun ita koko atu oinsá mak envolve ita-nia foin-sa'e sira. Para sira labele sente katak sira, inglés dehan left behind. Entaun ita tenke envolve sira atu motiva sira. Tan ne'e mak bainhira ita organiza, ema sempre dehan joven sira baruk-teen, sira gosta halo problema. Mas afinál, bainhira kuandu ita envolve sira iha atividade oioin, ita fó responsabilidade ba sira, atu fila ba sira-nia aldeia, sira-nia suku, atu halo atividade sira, sira simu ho responsabilidade. I sira bá halo duni. Entaun, ha'u hanoin, ba ha'u, iha Timor ne'e ita presiza motivadór mak tenke barak. Motivadór presiza ita hotu hamutuk ho ita-nia foin-sa'e atu motiva sira. Para bele fó espasu ba sira atu espresa sira-nia sentimentu, sira-nia liuhusi arte, liuhusi múzika, depois atividade ambientál. Ida-ne'e ha'u hanoin atu halo joven sira sente sira-nia an importante atu mós bele kontribui ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Sin. Durante atividade sira-ne'e, ne'ebé envolve mós foin-sa'e sira barak. Ita hatene katak joven sira-ne'e mai ho background ne'ebé oioin. Sin. Balun interese ba polítiku, balun interese ba ambiente, múzika no oioin. Oinsá ita-boot bele junta sira hamutuk iha ita-boot nia organizasaun, no dezafiu saida de'it mak ita-boot sira enfrenta no oinsá atu ultrapasa situasaun sira? Sin. Ha'u hanoin ida-ne'e la fasil. Buat hotu ita halo iha dezafiu oioin. Mas dezafiu ne'e sai hanesan lisaun ida para ita atu buka estratéjia oioin. Oinsá bele atu gaña ka envolve ita-nia foin-sa'e sira iha atividade oioin. Se primeiru mak hanesan ohin ha'u mensiona katak ita tenke kria eventu. Kria eventu ida atu dada sira mai. Atu ita bele koñese malu di'ak. Entaun, tan ne'e mak hahú husi 2008, ita hahú akampamentu dala primeiru. I ho partisipante ne'ebé ki'ik. I kleur, kleur, komesa atividade sai boot, boot, boot. I agora, kuaze ita fó formasaun ba foin-sa'e sira, por volta 5000 e tal. Iha territóriu tomak, sira. I artista barak mak envolve. Mais ativu. Ativu liu, artista ativu liu, mak maun Izo Mosoko. Nia envolve agora sai formadór, i dala barak mana Cidália Gonçalves, ho nia katuas-oan atu sira mós mai direta apoiu iha akampamentu. I ida-ne'e hanesan ita-nia, hanesan maneira atu atrai ita-nia foin-sa'e sira. I kuaze lideransa komunitária sira ne'ebé maka mai akampa ne'e, sira hetan inspirasaun i barak, se ita haree ba iha eleisaun suku 2018, foin lalais, deskulpa, ida foin lalais, 2022, outubru 2022, ida-ne'e bele hatudu katak por volta 20% husi lideransa komunitária foun, ne'e sira ne'ebé graduadu mai husi Perma Youth Camp. Sin, parabéns. Sin, entaun katak ida-ne'e mak hanesan akampamentu ne'e la'ós atu sai fatin para ita mai rame-rame. Mas fatin ne'ebé atu kria duni formasaun lideransa komunitária. Ne'ebé maka bele, ita espera joven sira-nia fila ba ho vizaun ne'ebé di'ak, forte atu oinsá dezenvolve sira-nia sira-nia aldeia, sira-nia suku, atu haree ba aspetu sustentabilidade ba ita-nia rai. Hanesan ohin ha'u mensiona katak buat boot ne'ebé mak ita enfrenta iha Timor maka water scarcity, problema bee. Ida-ne'e maka sai problema boot, mas se kuandu ita bele rezolve problema bee, ha'u fiar katak buat seluk sei akontese ho di'ak. Tan ne'e maka husi atividade hotu ita konsege hamoris bee-matan 300 resin iha territóriu tomak. Bele dehan 400 ona karik. I benefisia ba bele dehan komunidade, populasaun 400 resin. 400 resin iha territóriu tomak. Ne'ebé atividade sira-ne'e ita halo hamutuk, envolve direta ho komunidade sira. Maun Ego Lemos, ita bele kontinua fali, interesante loos ba ita-boot nia atividade. Ha'u hatene katak ikus-ikus ne'e la'ós de'it foin-sa'e sira mak atrai ba ita-boot nia atividade sira. Maibé prezidente rasik às vezes bá partisipa dala barak iha ita-boot nia atividade. Saida mak ita-boot sente, hanesan mós figura públiku, tanba iha Timor ita hatene katak, às vezes, buat ida atu sai famozu ne'e iha konotasaun ida pozitiva, ida negativa. Ema balun halo husi negativu atu sai famozu. Ema balun halo buat ruma ne'ebé pozitivu, depois nia impaktu ne'e bele dehan katak reward ninia an rasik. Oinsá ita-boot nia sentimentu ba ida-ne'e, bainhira prezidente rasik mós inisiativa rasik hodi partisipa ita-boot nia atividade, no mós hatene karik sira mós apoiu ba ita-boot sira-nia atividade. Sin, Prezidente da Repúblika sempre akompaña atividade ne'ebé mak ita halo. I tan ne'e mak iha abríl tinan kotuk, 2023, Prezidente da Repúblika husu ha'u bá hasoru nia iha Palásiu Prezidente. I hodi nomeia ha'u hanesan embaixadór boa vontade ba arte, kultura no ambiente. I depois Prezidente da Repúblika rasik bá vizita fatin restaurasaun rekursu bee ida iha Dare. I atu haree direta no ko'alia ho komunidade sira kona-ba impaktu saida maka komunidade sira sente direta husi ita-nia atividade. I entaun hahú husi ida-ne'e, prezidente sempre hanesan aware. I depois kada palestra prezidente halo iha rai-laran ka iha rai-liur ka, nia sempre ko'alia kona-ba atividade konservasaun bee ka kuda bee. Ne'ebé kontente, ami ho ekipa sira kontente tebes tanba ida-ne'e hanesan neineik-neineik, atividade ne'ebé ita halo hetan rekoñesimentu. I atividade ida-ne'e hanesan espera katak ho governu foun ne'e bele mós apoiu para depois ita bele lalais halo restaura bee ita-nia rekursu bee iha territóriu tomak, hodi rezolve problema seluk-seluk. Se lae, ita-nia investimentu ba agrikultura osan boot, ita halo irrigasaun, tau tanke, dada pipa, mas rekursu bee bainhira maran, entaun sistema ka infraestrutura sira-ne'e sai la funsiona. Tan ne'e mak husi parte sosiedade sivíl, husi Permatil, ami sempre fó hanoin ba ita-nia governu, ba ita-nia estadu atu tau, investe iha buat importante hanesan liuliu mós reabilita ita-nia ambiente. Tanba ida-ne'e mak sai hanesan alvu ba ita-nia dezenvolvimentu. Durante estabelesimentu ita-boot nia instituisaun, atinjimentu saida mak ita-boot sira konsege atinje ona tuir ita-boot sira-nia meta ne'ebé ita-boot sira planu, i hatene katak mós iha dezafiu barak ne'e. Konserteza, organizasaun sira ne'ebé hakat iha Timor kuaze lubuk ida mak dala barak liu depende ba finansiamentu. Maibé ita-boot ninia atividade ida-ne'e envolve mais ema 4000 ou liu. Depois ho komunidade sira, oinsá ita-boot jere ida-ne'e? Sin, klaramente katak iha organizasaun hotu, bainhira harii sempre hasoru dezafiu, bainhira ita harii iha anu 2000, Ne'e iha inísiu foin kuan, ne'e ita bele dehan buat ida la iha. Ita hahú ho zero. I depois neineik-neineik, ita hahú saida, halo atividade ne'ebé mak fó impaktu ba komunidade. Hahú hetan parseiru oioin, inklui governu, parseiru internasionál, parseiru lokál, komunidade, no seluk-seluk. Maka atividade ne'e hahú la'o. I ohin ha'u haluha mensiona atividade importante ida ne'ebé maka ita halo mós, maka to'os eskolár. Programa to'os eskolár ne'ebé maka iha 2015 konsege tama iha kurríkulu nasionál. Ya, tama iha kurríkulu nasionál ho nia bloku bolu dehan to'os permakultura iha eskola. Entaun, programa ida-ne'e agora tama iha ensinu báziku, ne'e sai hanesan matéria, bolu, saida, aprendizajen formál. Formál. I dixiplina arte kultura nia okos. Ida-ne'e mak sai buat boot ida ne'ebé ke Permatil konsege halo hamutuk ho Ministériu Edukasaun. Konsege hatama ba kurríkulu nasionál. I ba Permatil nia observasaun haree katak ida-ne'e dala primeiru iha mundu. Iha mundu tomak katak Timor-Leste nasaun ne'ebé primeiru maka konsege hatama permakultura iha kurríkulu nasionál ensinu báziku. I ida-ne'e maka hanesan atinjimentu, i depois ita konsege instala to'os eskolár 254 iha territóriu tomak. I ita hakarak instala hotu kedas, tanba por volta 1500 ensinu báziku iha territóriu, mas tanba dezafiu ida maka tanba orsamentu, bele. Orsamentu, entaun ita seidauk bele halo hotu. Iha durante COVID nia laran, kuaze eskola sira-ne'e paradu hotu, to'os eskolár paradu. Mas nia di'ak maka to'os eskolár paradu, mas kada família, inan-aman sira ne'ebé mak oan ba eskola iha área ne'e, iha eskola ne'e, sira adota to'os eskolár ba to'os uma. Entaun konsege to'os eskolár influénsia to'os uma barak mak mosu. I iha istória susesu barak halimar, iha fatin ne'ebé mak uluk modo sira hola de'it, hola de'it, no fim sira konsege prodús rasik i fa'an fila fali ba merkadu. Ha'u fó ezemplu, hanesan eskola iha Bikeli, EBC Bikeli iha Ataúru. Iha Ataúru. Ya, sira uluk, antes 2017, sira hola modo tahan ba eskola, ba merenda eskolár ne'e, mas kada semana, semana dala ida, tanba modo tahan husi Dili mak ba horo. Depois ita introdús to'os eskolár iha eskola Bikeli, i ha'u rasik ba iha ne'ebá, hamutuk ho ekipa, fasilita formasaun, instala to'os eskolár, i agora influénsia komunidade Bikeli tomak. I halo to'os uma. I agora sira mak fa'an fali modo ba fali Beloi. Ba fali merkadu Beloi, ba fali i inklui fornese modo ba eskola balu iha Ataúru rasik. I ne'e hanesan istória susesu ida. Ida restaurasaun bee ne'e maka hanesan ohin ha'u dehan ne'e. Ita konsege tama iha aldeia 500 resin. Ita konsege hamoris bee-matan 300 liu. I benefisia komunidade rihun 400 resin. Nu'udar ativista ida ne'ebé luta ba mudansa klimátika, liuliu ho asaun rasik. Ita-boot haree katak mundialmente i tantu mós iha ita-nia rai, oinsá orsamentu sira ne'ebé aloka ba mitigasaun ba mudansa klimátika nian? Sin, ha'u ida-ne'e hakarak fó ha'u-nia pontu de vista. Haree katak ho orsamentu husi ba mudansa klimátika ne'ebé mak mai Timor-Leste ne'e barak halimar. Ita bele dehan se ita osan ne'e mak ita utiliza ba iha buat asuntu ne'ebé importante, oras ne'e ita rezolve tiha problema ne'e. Mas tanba orsamentu husi mudansa klimátika ne'e mai barak, mas dala barak halai fali ba, investe fali ba estrada, ba tau tanke, i ba halai liu ba infraestrutura. Entaun, selu asesór sira barbarak mai halo kolesaun data, mai peskiza, Entaun osan sira-ne'e sai hotu. Osan sira no fim ba hotu fila fali ba rai-li'ur. Entaun ida-ne'e mak hanesan husi espresaun ha'u-nian pesoál i em nome da organizasaun, triste tebes. Ho ita-nia situasaun durante ne'e. Entaun, espera katak ho, depois de COP28, ha'u rona husi embaixadór Adão Barbosa, nia dehan agora iha ona negosiasaun atu osan millaun lubuk ida atu mai tan Timor, ba iha atividade mitigasaun no adaptasaun ba mudansa klimátika, liuliu ba nasaun sira be bolu dehan LDC. Entaun espera katak se osan sira mai, bele utiliza ho di'ak, ha'u fiar katak sei fó impaktu di'ak. Mas kestaun ida maka durante ne'e, Timor-Leste ita la iha national accredited entity. Entaun osan sira-ne'e fó liuhusi ajénsia internasionál sira. Entaun, ajénsia internasionál sira mak jere osan ne'e fó ba organizasaun lokál sira, hanesan be turuk ida. Entaun ita labele halo impaktu boot. Entaun espera katak ba futuru, Timor-Leste bele iha nia national accredited entity, para depois osan ne'e bele direta ba organizasaun nasionál sira. Para sira mak jere, sira maka implementa atividade iha kampu. Atu nune'e bele fó duni impaktu. Se lae maka osan sira-ne'e ita bele dehan ita mai fakar de'it. Fakar, ita rona de'it be nia númeru, mas nia osan fizikamente la to'o Timor. Nia fila hotu. Sin, entaun ida-ne'e mak hanesan husi hanesan pesoál ho organizasaun ami sente hanesan triste uitoan. Se depois, se ita bele utiliza fundu husi mudansa klimátika ho di'ak, ha'u fiar katak ita sei bele rezolve problema ho lalais. Nu'udar ativista, ita-boot nota ka lae iha fukun ruma husi lei ne'ebé difikulta ita-nia mitigasaun, adaptasaun ba mudansa klimátika ne'e? Sin, ha'u hanoin katak seidauk hatene klaru. Ha'u hanoin ita iha ona lei lubuk ida. Ita-nia Konstituisaun RDTL rasik, artigu 60, ne'e klaru katak ita presiza nabelun ho ita-nia natureza, no presiza proteje ba ita-nia jerasaun ba jerasaun. No mós ita iha lei, ona lei ambientál, ke fila fali ba lei investimentu ne'e rasik. I liga ho ita-nia Ministériu Finansas. Parese presiza haree didi'ak lei sira-ne'e para bele haree maneira oinsá para organizasaun nasionál sira bele sai accredited entity. Para depois bele asesu direta ba fundu sira-ne'e. Se mak ita la haree didi'ak lei sira-ne'e, maka, por ezemplu, osan ne'e mai husi GCF ka husi fundu klimátika sira seluk, mai sempre ita nasionál, sira organizasaun nasionál sira la preenxe kritéria atu osan ne'e mai direta. Tanba iha barreira ho lei oioin. Tanba maka hanesan NDI, Authority Designated Agency ka, ne'e, sira presiza haree didi'ak oinsá mak bele fasilita ita-nia, hodi puxa para ita-nia iha accredited entity, sin. Interesante, maun. Ha'u hakarak mós ita fila fali ba konservasaun bee, liu bee Dibu. Iha Timor, às vezes wainhira ema ko'alia kona-ba konservasaun bee, ema hanoin katak Kudai ne'e. Sin. Ema barak hanoin ida-ne'e. Entaun, difikuldade ida ne'ebé ita-nia komunidade sira hasoru, liuliu sira ne'ebé fa'an ai-sunu. Sin. Sira tenke dezeña rasca tanba sira-nia rendimentu ne'e husi de'it ai-sunu. Sin. Entaun, maneira saida mak nu'udar ativista ita bele halo atu ajuda ita-nia maluk sira ne'ebé sira-nia income ne'e husi de'it, sin, fa'an ai-sunu sira. Tanba iha parte ida ita luta ba mitigasaun ba risku sira husi mudansa klimátika nian, maibé iha parte balu ne'ebé ita-nia komunidade sira rasik mak, sin, seda. Entaun, hakarak husu kle'an mós kona-ba oinsá konservasaun bee ne'e, maneira oinsá mak efetivu liu atu ita bele konserva bee, sin, liu tanba ita-nia komunidade sira menus koñesimentu ba. Sin. Primeiru, ita haree ba konsiénsia. Ita haree ba konsiénsia komunidade nian, ita tinan-tinan, ita maioria populasaun sira uza be ai hodi te'in, hodi sunu. Entaun, katak maioria komunidade sira uza ai ba sunu. Atu muda husi uza gás, uza mina-rai, hodi te'in, ne'e hanesan presiza analiza kustu ida, ha'u hanoin viable hela. Mas problema maka hanesan ne'e sai tiha hanesan kostume, tradisaun, katak ema gosta liu uza ai atu te'in duké uza fogaun ka ou gás atu te'in. Ne'e primeiru. Segundu, ema tesi ai para hodi fa'an. Entaun, ha'u hanoin katak hanesan ohin ita ko'alia, ita bele fornese fogaun rai ba fahe ba komunidade sira. Mas ita tenke muda uluk lai ita-nia pensamentu. Se komunidade sira ne'ebé tesi ai ba fa'an, ne'e la'ós ba hodi te'in de'it. Mas ema uza mós ai barak hodi, be ne'e utiliza ai barak ne'e ba fornu, be te'in, tunu paun. Entaun, se fornu tunu paun barak iha Dili laran, ne'e nia konsume ai la'ós ai ki'ik, ne'e la'ós ai sanak, ne'e tesi ai hun. Tanba atu sunu be fornu ba paun, ema dala ruma tunu na'an, se ne'e presiza ai ne'ebé boot. Entaun, ba ha'u maka se investimentu hanesan ohin ita temi fundu klimátiku sira-ne'e, maka tenke kria fali alternativa seluk, rendimentu seluk para ema sira ne'ebé mak baibain sira tesi ai ba hodi fa'an, sira bele iha fali alternativa, rendimentu sira seluk. Ba fó fali formasaun sira, kuda fali modo ka, hakiak fali ikan ka, hakiak animál iha sira-nia fatin. Atu sira muda fila fali sira-nia atividade ekonómiku tesi ai nian ba fa'an ai, ba fali halo atividade produtivu hanesan ba agrikultura. Ida-ne'e mak presiza halo. Entaun, depois ida fali kona-ba konservasaun bee, ne'e, klaru, buat ida ke hanesan foun, hanesan ohin alin hatete katak ema hatene konservasaun bee ne'e kuda ai. Mas ai ne'e iha tipu barak lai. Iha ai balu tipu ne'ebé maka sira retein, sira kaptura udan-been, sira rai iha sira-nia hun, depois sira release ba, fila fali ba rai-laran. Iha ai balu, nia tipu ne'ebé supa bee lalais, supa rai-teen lalais, depois nia release tiha ba atmosfera. Ne'e tipu ai sira ne'ebé maka ita presiza hatene. I dala barak, ai sira ne'ebé maka hanesan ita introdús desde tempu portugés, Indonézia, tempu hanesan ai teka, ai naas, ne'e tipu ai sira ne'ebé maka kan-teen bee. Entaun, sira bele kuda, mas nia labele kuda besik rekursu bee, hanesan mota ninin, besik bee-matan, tanba ne'e bee-matan sira maran hotu. Entaun, se hakarak kuda ai, ita tenke hatene ai ida ne'ebé mak kuda besik bee-matan, ai ida ne'ebé mak labele kuda besik bee-matan. Agora, mas hakarak hatete katak ai ne'e nia atu funsiona para bele retein bee ne'e, presiza tempu kleur. Se ita kuda iha tempu loos, pas udan-been monu rai mak ita kuda, di'ak. Ne'e nia posibilidade moris bele dehan boot. Mas se ita kuda maka iha tempu ne'ebé udan-been besik maran ona, maka nia posibilidade atu moris ne'e kleur. Ou parese mate. Mas téknika ne'ebé maka Permatil deskobre, téknika ida ne'ebé maka bele restaura lalais rekursu bee sira mak ke'e debu. Ita ke'e debu, satan kadalak, ita halo debu infiltrasaun ka teras. Ita debu boot liu, nia posibilidade kaptura bee hodi recharge ka infiltra ba rai-laran ne'e boot liu, kompara ho sira seluk. Katak, ha'u fó ezemplu hanesan komparasaun, ne'e la, nia analójika ne'e hanesan ne'e. Tansá mak bolu dehan be kuda bee ne'e. Kuda bee ne'e tanba se konseitu ida-ne'e la'ós konseitu ne'ebé foun, ne'e dezenvolve tiha iha Áfrika, iha Zimbábue. Ne'e mosu tiha ona. Mas sira halo iha eskala ki'ik de'it. Hanesan ita, sira kaer konseitu ne'e, kuda bee ne'e atu introdús mai iha Timor. Tanba tradisionalmente téknika ne'e iha tiha ona. Debu naturál, karau Timor sira mak kria. I depois debu naturál be karau Timor sira kria, nia ligasaun ho bee-matan. Ho bee-matan sira. Ne'ebé se ita kuandu kria debu, ne'e hanesan ita halo rai ne'e hemu bee, ne'e. Ha'u fó ezemplu hanesan se analojikamente bainhira ita hariis, ita bele hariis bee barak, mas ita hariis hotu bee maran iha ita-nia isin kala. Hanesan mós hanesan foho ida, rai ida, foho molik ida, maski udan barak oinsá, ba udan suli iha foho leten tun ba tasi, depois udan para, rai mós maran. Diferente ho bainhira kuandu ita hemu bee. Ita hemu bee litru ida, bee ne'e la sai kedas husi ita-nia isin. Bee ne'e nia infiltra, nia distribui iha ita-nia isin tomak. I bee sai husi ita-nia isin bainhira ita kosar. Ka resin ita bá hariis-fatin. Mas antes bee ne'e sai husi ita-nia isin, mas halo ita fresku duni, ita sente dehan ita moris duni. Tanba ita ema nia isin 70% forma husi bee. Hanesan mós rai. Se ita bele halo rai ne'e hemu bee barak, maka fatin bele rai ne'ebé maran, foho bele molik, kuandu be moisture ne'e rai ne'e kuandu bokon natoon, maka ai lalika kuda, ai rasik moris, husi du'ut sira moris rasik de'it. Ida-ne'e ita halo teste iha fatin barak, rai ne'ebé maran, i agora sai ai-laran. Iha tempu lalais. I bee-matan sira ne'ebé maran tiha tinan 50, ita bele hamoris iha tinan rua tolu de'it. I debu ida bele hamoris bee-matan barak. Entaun, kuandu ita ke'e tiha debu, bee ne'e mout ba rai-laran, nia distribui ba bee-matan barak. Entaun, hamoris bee-matan barak. Entaun, ami prefere, ha'u hanesan pesoál ho ekipa sira, foti konkluzaun katak rekomenda di'ak liu ita kuda uluk bee, antes kuda ai. Tanba ita kuda bee, kuda ai, se ita kuda ai, presiza bee. Sin. Bee laiha, ai la moris. Mas kuda bee, la presiza ai, ai moris rasik de'it. Entaun maka hakarak ita rekuperasaun ba ita-nia ekolójiku, atu halo mitigasaun, adaptasaun ba mudansa klimátika, kuda uluk bee, depois mak kuda ai. Kuda ai. Para depois ai sira-nia be, nia rate, survival rate, la, aas. Tanba Timor nia konseitu, komprensaun be ne'e, às vezes kontráriu. Sin. Ita kuda uluk ai. Interesante. Entaun, atu kuda ai atu hamoris bee. Mas han tempu, bainhira mak ai ne'e bele boot para bele funsiona, mas di'ak liu ita fila fali. Kuda uluk bee tiha lai, infiltra tiha bee ba rai-laran mak ita kuda ai. Para depois ai ne'e be saida? Bele sustenta mai. Ne'e bele moris, moris ne'e, posibilidade moris ne'e aas duké saida. Se lae mak ita sura hela de'it númeru, oh, ami kuda ona 1000, 2000, 5000. Mas ita la bá avalia, ai hira mak moris. Ida-ne'e, iha projetu barak ita sura mak númeru de'it. Ita dehan uluk kampaña Prezidente da Repúblika dehan kuda ai millaun tinan ida. Mas halo fiar katak ita kuda ai millaun. Mas para ita bele dehan númeru, oke, mas ai hira mak moris, husi millaun, 1 millaun ne'e. Mas, grasas a Deus, katak ho ita-nia atividade ida-ne'e, bele konsege influénsia ita-nia komunidade sira barak. Agora, komunidade sira-nia interese atu kuda ai, ke'e debu sira-ne'e maka'as. Sin. Iha buat balu ne'ebé ha'u hakarak husu tan mós ba maun Ego. Liuliu kona-ba iha COP25, liuliu kona-ba Akordu Paris nian. Sin. Ne'ebé sira aprova mós kona-ba atu redús uzu de fósil, aliás, kona-ba mina sira. Ita hatene katak ita-nia Timor-Leste, ita-nia nasaun ninia destinu depende loos ba ita-nia rekursu mina. Sin. Entaun, nu'udar ativista mós, nu'udar ema figura públiku, ita hotu iha responsabilidade morál ba ita-nia nasaun, atu bele sobrevive iha situasaun ida-ne'e. Sin. Saida mak ita bele halo se ita-boot iha oportunidade ida, iha tan oportunidade atu bá partisipa ida-ne'e, liuliu ba líder mundiál sira, saida mak ita-boot hakarak dehan ba sira? Sin, ha'u hanoin kestaun Timor diferente ho nasaun sira seluk. Agora, ita Timor sei iha posibilidade, tan klaru ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku depende ba ita-nia mina. Timor bele hatete em termos de kontribuisaun ba sira ozon, ba sira carbon dioxide. Dioxide. Ya, ne'e ka, ita-nia kontribuisaun ba mundu globál ne'e, ne'e ki'ik. 0.003%. Ne'ebé ita-nia kontribuisaun ne'e ki'ik la halimar. Katak ita sei bele esplora ita-nia mina. Bele esplora. Ita bele esplora ita-nia mina. Kuandu se 0.03% de'it, se mak ita halo atividade sira hanesan ohin, restaurasaun bee, ita kuda ai ho barak, maka parese ita bele balansu bainhira kuandu ita prodús, ita-nia mina ne'e prodús, be ai sira ne'ebé ita kuda ne'e bele balansu para redús be emisaun ne'ebé mak prodús husi ita-nia rain rasik. Tan ne'e maka polítika ida ne'ebé ita halo hanesan ita-nia governu koko atu adopta, implementa maka ita agora ho mosu ho programa ida bolu dehan carbon farming, carbon farming iha Timor barbarak. Mas ita haree no fim ita nota katak carbon farming ne'ebé maka tama iha Timor ne'e, ai sira ne'ebé kuda iha Timor, mas nia be sira kapturasaun emisaun ne'e, ne'e sura ba nasaun ne'ebé mak investe osan iha Timor. Entaun, por ezemplu, Inglaterra maka mai investe iha Timor, mai kuda ai iha Timor, ita mak kuda uza ita-nia rai, kuda iha ita-nia rai. Mas kréditu ba sira. Mas kréditu ne'e ba Inglaterra. Tan ne'e mak tenke muda fila fali ita-nia polítika ne'e. La programa carbon farming ami bele hala'o, mas la'ós nasaun seluk mak mai halo. Ita halo. Ita mak tenke kuda rasik, liuhusi governu tau polítika selu komunidade sira carbon farming, mas kuda ita mak kuda rasik. Atu nune'e ita maka kolekta nia karbon ne'e atu prodús ita-nia produsaun emisaun hira mak ita prodús, ita bele balansu ho saida mak ita kuda. Ne'ebé importante, ha'u hanoin públiku sira seidauk hatene kona-ba ida-ne'e. Tanba ita hanoin ya di'ak programa ne'e lori osan mai ita atu fó, mas ita kuda hela ai ne'ebé mak atu benefisia ba nasaun sira. Ema mai uza de'it ita-nia rai, uza ita-nia ema, hodi kuda, mas benefísiu ne'e ba sira. Di'ak liu muda. Oke, se hakarak apoiu, apoiu fali ba clean energy, por ezemplu, hanesan investe iha solar panel, tau be sira wind power, ka be sira hydrology power sira-ne'e, para depois sira investe iha clean energy, duké kuda ai. Di'ak liu kuda ai ne'e husik ita mak kuda rasik, lalika fó be nasaun seluk mak tenke mai investe iha ita-nia rain. Ida-ne'e maka ita presiza iha polítika ida di'ak, atu ema labele mai utiliza fila fali ita-nia povu, para depois kuda ba benefísiu sira. Ne'ebé, ohin atu hatete katak Timor sei iha posibilidade, ita-nia mina, esplorasaun mina ne'e bele prodús, esplora, mas ita-nia kontribuisaun ba emisaun ne'e ki'ik. Ki'ik. Tanba sura nasaun LDC hotu, 40 e tal nasaun, nia be kontribuisaun ba emisaun 2% de'it. Ne'ebé Timor sei 0.03%. Ne'ebé ki'ik liu. I ne'ebé ita sei bele fó vantajen ita atu bele esplora ita-nia mina. Ya, bro. Pergunta ne'ebé ohin ita konversa naruk depois haluha, medida saida mak ita bele foti atu kombate liuliu, atu mitiga efeitu sira husi mudansa klimátika liuliu iha nivel lokál nian? Sin. Ha'u hanoin medida sira ne'ebé ita presiza halo para mitiga ne'e, ita halo. Ida maka ita presiza kuda bee, halo asaun kuda bee barak. Ita presiza kuda ai. I ida-ne'e maka hanesan medida ne'ebé mais prátiku ita bele halo hodi halo mitigasaun ba mudansa klimátika ne'e rasik. Obrigadu.